Naerdengan pa iti kampanya ti Department of Environment and Natural Resources kontra iti forest fire ken grass fire nang runa ita a dry season. Ken gapu iti nagsasaruno nga insidente iti uram karag iti kabambantayan iti Cordillera. Sigon iti DENR Cordillera manarimaan ti panikipatangda kadag iti lokal a gobyerno. Bureau of Fire Protection ken tunggal idi itiryon para iti panakasarknib ti aglawlaw. Naipatagpay nga akem ti tunggal maysa itiryon asalakniban ti aglawlaw ng runa ti kabambantayan. Gaputa isudamat lang ti agsagama iti dakes nga epekto ti panakauram daytoy. Isaksakat metlang ti ahensya ti No Forest Fire Incentive Program anas nga ipangpangruna dagiti lokal a gobyerno. Iti sidong tinaso programa makaawat iti special grants dagiti LGU asan a makailista iti forest fire ken adan iti priority environmental projects.